tukmi kan Pathian min thang thangṭhat um ko seh. Amen. Atu caan ahcun thangṭhatnak in kan caan kan rak hmang hna lai i Bawipa thangṭhat ding ah kan dihlak tein dir ding kan sawm hna. Zarkhat chung kan nunnak ah minute pakhat le second pakhat caan te hmanh ah kan nun aa veng kho lomi Bawipa nih lam a kan hruai i tuni caan zong ah hika hmun ah amah thangṭhat kho ding in caan ṭha kan pek i tuzing nikhua ceu dawh kan hmumi zong hi a vel thawng lawnglawng in a si i Thlithiang kan dawp khomi zong hi Bawipa vel thawng lawnglawng in a si. Cucu zei ruang hmanh ah si loin a fale kanmah kha kan dawt tuk caah a si i hlaphuahtu nih cun zeitindah ti ti si ahcun a dawtmi a fa hna nih an thangṭhat lo ahcun ho nih dah bawi cungnung khi a thangṭhat lai e te thing le lung maw a au lai e te. Cucaah cun kannih hika hmun ah tuni a Bawipa thangṭhat dingin a rami kannih zong nih Bawipa thing le lung cu au hlah seh, na tlanmi an si lo, na tlanmi na fa keimah na fadawt keimah nih kan thangṭhat lai, na thisen in na cawkmi keimah nih kan thangṭhat lai tiin na thinlung na ruahnak dihlak kha Bawipa hmunhma rak pe law Bawipa rak thangṭhat ve ti he kan sawm kan duhmi a si. Tucaan ah cun holh in ka chim kho lo timi in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Jesuh keimah ka dawt caah vailamtahnak ka tuah caah. Jesuh keimah a ka dawt caah vailamtahnak ka huah caah. Jesuh Khrih ka nunnak timi in thangṭhat hna lai. Lawm caan um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam ko. Lawm caan um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Har ṭuan caan bang ka der caan zongah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton lo. Nunzia ka thiam, nunzia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka cung tlung seh a ning um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um cang. Ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak thil nih ka pawngkam min dih hmanhseh, Peking ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih keimah ka thimi thangṭhat ka pe hmanhseh, Kei nih cun vawlei nu chiti vailamtah ka chim. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh ka vailam i put i ka kir lai lo, ka kir ti lai lo. Nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh hmai ka nor lai. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um ca. Ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak thil le nih ka pawngkam ning dih hmanhseh, ka ding ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih na sin na um cun nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh a ning um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka sung na um cang. Ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak chia le sunghnak le ning ka pawngkam ning mi hmanhseh, ka ding ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Ka ding ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Atu caan zongah ṭhen kho lo duhdawtnak timi in Bawipa kan rak thangṭhat ṭi hna lai. siseh, hremnak le temrinnak siseh, ṭhen kho lo duhdawtnak. Hi vawlei cung harsatnak chungin Lamhruaitu le huhphenhtu, teinak thazaang petu, amah kaltak dingin mi cheu nih ralkap ter hna hmanhseh, Bawipa na dawtnak sung cu kaa zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, harnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak i misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak sihmanhseh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a ṭhen khawh lai? Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo, khuaruahhar duhdawtnak. A nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak i misual bik keimah khamh awkah khawh lo duhdawtnak. A nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak sihmanhseh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. A donghnak ah lunglo taw Jesuh ro timi Bawipa kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Guro Jesu ro Masonglindo tatamiter lunglaute makong khan tua bukwe pero ma mapiang leba nana tai tu kiyuna kan sa se tunai ne ne ta shi. Zarhpi zarhkhat chung lam kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Kan pumh hruaitu dingah Baibal ca ka van rel duh. Tuni Baibal ca ka van rel dingmi cu kumthar ni ah khan ka zuhmi Baibal cacang si lai. Johan 8:32 Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai tiah a ti hna. Cun pakhat ka van peh ṭhan duhmi cu Exodus 33:14 Bawipa nih cun a thawh i na sinah keimah ka kal lai i teinak kan pek lai a ti. Cathiang kan relmi chungah Bawipa nih a thar in thluachuah rak kan pek piak ko seh. Tuni kan bulletin kha kan van hmuh cio lai tiah ka van ra. Bulletin kha van zoh cio law ai remhmi te kha a um i pumhruaitu ah khan keimah Lengun Borchin ka si lai. Zapi dir in hlasak um lai i Khrihfa hlabu number 41 kan sak te lai i Pu Lian Peng hruainak in khan kan rak sak te hna lai. Cun chawnglang relnak um lai i Val Samuel Cung Hu Lian nih rak rel te lai. Chawnglang rel dih ah khan sharing pakhat um te lai. Cun thawhlawm kholhnak a si lai i thawhlawm kholhtu dingah khan bulletin cungah khan cun Val Thang Za Bawi le Pu Dennis Van Tha Lian tin khan ai ṭial ko na khan Pu Dennis Van Tha Lian kha a van i tim ko lo caah khan Usui Ni Sui Dim nih khan a rak kholh te lai. Cun group song um lai. Praise and worship team nih khan a rak kan sakpiak te lai. Thawhlawm thawhlawm ca thlacam tu ah khan Val Sang Lian Chin si lai. CMCYF birthday kong chim ding ah khan Val Solomon nih caan a rak lak te lai. Thawngthanhnak um te lai i church secretary nih khan caan a rak lak ṭhan te lai. Zapi ca thlacam um lai. Leng Ellison Lalmuanpui si te lai. Cun zapi ca thlacam dih ah khan a van i chap ṭhanmi cu pastor laksawng peknak caan kha kan kan nih CMC mino lei nih khan kan rak i timhtuahmi te kha um i kha khan caan kan rak lak ṭhan te lai. Cun choir um lai CMCYF nih an rak remh te lai. Thawngṭha chim si lai i Reverend Sui Lian Kam nih khan thawngṭha rak kan chim ṭhan te lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah petu Reverend Thong Kung thluachuah pek an khan caan kan rak donghter ṭhan te lai. Bulletin ah khan amah ning tein khan a kal ko lai i thawhlawm kholh hlan le zapi ca thlacam dih ah khan voikhat ka rak dir ṭhan lai i thawngṭha chim hlan ah khan voikhat ka rak dir ṭhan te lai. Hramthawknak thla ka van cam lai. Hallelujah ka Pa, na min hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Ka Pa, zarhpi zarhkhat chung lam na kan hruai, kum thong hnih le kum 20 le kum ruk a zarh hnihnak tiang zongah Bawipa dam te le lunglawm tein lam na kan hruai caah Bawipa kan i lawm tuk. Na min hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Tuni caan kan hmannak zongah a hmasa in dongh tiang ka Pa nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih ko. Nangmah nih rak kan kilveng ṭhan rih ko tiah na sia lawm chim buin hmasa bik ah lunglawm bu tein thla kan cam Pa Pathian nung. Hlasak dah ti lo hi cu mi zapi hmai i van dir i tukin caan van hman ding khi ka caah khan a har ngai le atu zong hi ka khuk tha thir ngai. Nan van ka ruah thiam ko lai tiah ka van zumh. Tu cu amah ning te khan nan caan cio ah khan van dir ding khan kan sawm hna. Atu Pu Lian Peng nih khan Khrihfa number number 41 hruai ding in kan van sawm. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah. kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuah hin loin keimah ca thi awkah a run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phurh i sualnak chungin ka luatnak hnga a thi. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak hi Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmai ah kun in ka biak lai. Pathian na lian ngannak kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan dihlak chawnghlang number pariat kha relṭi dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tlangtar mino, ka fapa Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin kan hmuhmi Pathian vel nih ṭhawnnak in pe ko seh. Na kum mino ruangah ahohmanh nih in zawmhtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim, na holhrel ah siseh, na ziaza ah siseh, dawtnak, zumhnak, le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah. Jesuh cu khualtlawn ah aa thawh ṭhan i culio ah cun mipa pakhat a hung tli. A hmaiah a khuk aa bil i, "Saya, nangmah cu miṭha na si, zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai?" tiah a hal. Nawlbia kha na hngalh ko ṭung hna, lai va nawng hlah, nupi cung le va cung in midang cungah sual hlah, fir hlah, lihchim hlah, mi va hleng hna hlah, na nu le na pa va upat hna, ti pei an si kha, tiah a ti. Dawtnak lungthin he Jesuh nih dengto in a vun zoh i Van in suan pek pek usah. Nihin ni tiang damnak he lam a ka hruaitu kan Pathian a hmaisa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuchun happy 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 new year vin tin hna ning law ka palh hnga maw? January thla chung ko ri ka palh lian mai lo te. Happy new year te ko seh. Pathian nih a kan zaangfah i dam te kan um ahcun kum vui kha tukum cu cawn li ah Christmas le kum thar kha a si. Hmai kum cu cawn thum ni si ko lai lo mu kha ven. Ha? Ah, si na fim ngai. Si hmai kum cu Pathian nih lam a kan hruai i dam te kan phak khawh si cun cawn ngan si te lai. Chim duhmi cu kum thar hi aa thlen ning hi minung kei ka caah cun ka ti zungzal mi cu ka chim zong ka sian lengmang kha. Thaizing zong ka ca cu kum thar si. January thla ni khat theng khi kum thar tiah ka ruat lem lo. Kei chim duhmi cu kan caan paoh hi nitin te kan nunnak paoh hi kum thar si peng timi te kha van chim ka duh i tampi lawmhnak kan nei tu nai kha kan chairperson nih ka van chim i sharing ti le kei ka van ruah tawn le sharing cheu Mirang an ti Kawl holh tette khan an ti le kei tu cu tuchun ka chim ding cu lawmhnak bia chimtu te khi si ko lai i ruah ziar ka thiam pah te u tim kha pakhat ta va chim ka duh i biachim kan thiam lo cia wa hin zei kan ti lai lai phung tluk ah suvor thiam lo ma khu biachim thiam lo ma kong tlung ti si ka chim ka rel suami ka va mi cun boi khari rak ngai thiam te u ti ka ma se bika van chim ka duh kan caan kha hi mino sinah caan hmai caan si khan caan kha a te khot deuh ca khan fa tein toi khawh chung te chim khawh ka van zuam lai nain sinain tutan cu kum khat si Christmas le kum thar chung i khat te lawmhnak te van chim ve lo cu ka ti le a tlawm bik mi 30 te lawng ka chim lai i a ve si her cun jelo kha si lo re kha zor ka pe te lo ba cun ka tum than te ko lai mu sile tampi lawmhnak ka nei tukum dam tein Christmas le kum thar kan hmanmi chungah khan nan van theih cio dih cio mi kha si ko natein lunglawmhnak bia Christmas le kum thar ka rak i message kan pek before te kha tlawmpal te ka lung ah um le mah te kha tlawmpal te van chim ta ka duh i amah si bik ah khan Reverend na min fak te kan chim ko lai phun na ruat lo te mu Reverend Sule kam nih khan Christmas message kong kha kan chim i Bawi chuahnak kong le pe pe da tampi kan chim i thazaang na ngah ṭheo lai ti ka ruah ve. Cu bantukin Reverend Bawi Khan nih a kan chimmi kha a ṭhawpi kha nan thei ti ma? Obedience ti ka pon lo te mu nawlngeihnak kong kha kan chim i a ṭha ka tak mah he pehtlai in kum thar he pehtlai in a van chimmi message chim zong kha ka van ngeih tikah tampi ka lawm. Cun ka han kan pastor pa Reverend Thong Kung nih Christmas message le kum thar message a chimmi kha nan theih cio lai ka ti. Christmas message a chimmi kha kei ka caah cun kum thar message khi van si selaw a ṭha ngai hnga ka ti. A ṭha tak zeidah chim ti ahcun ka palh sual cun ka ngaithiam te law keimah ka lungfian tein hmailei zoh in hnulei kha zoh ti lo in ti kong kha kan chim i khua ka ruat ṭhan i mah khan thla ka cam colh. Zeicah cun hnulei kong hi ruah ve lo a ṭha lo ka ti. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga chungah Pathian a ka zaangfah i nunnak tamnak a ka pe. Rian ṭha ṭha a ka pe. Nifatin te din ei awk le ti zei kan ti lai fat le a ka pek i cungah ka lawm tuk. Sinain kum 20 le kum ruk zong hi cu bantuk ka phak ta ṭhan ti ke ka thin te thla ka cam i ka lawm tak a phung chimmi kha. Cun kum thar message kha nan theih ṭhan ko lai kha zei si kha nun thlennak kan ti lai si te duhthimnak te mah te kan thimmi zei paoh kan tuah kha si tikah khan kan lung a sok ngai ve. Mah khan duhthimnak kong a chimmi kha tam deuh i a hnu bik i a chimmi ka ruah ning i keimah ka chim a donghnak a chimmi ka ruahmi ka tel khawhmi ahcun Bawi Jesuh Pathian duhnak nunnak kha thimnak si timi kha kan chim ka ti. Mah khan inn ah ka kin ka ṭin i kei khi cung in ka ṭhu lengmang tikah khin inn tang ka ṭhu sal lo tikah khan kutlei i hong ve zong kha ka duh ngai na te hna khan poi lo inn cung an ra te ko lai ti cung ka bawh hna le an ra ti lo. Zeicahtiah tang khan riahra an ve za si ka van te kha thil a tong. Cun inn ah ka ṭin zangki ah khan ka fang vi hnih thum ka lak i ah pastor van phung chim i ṭha tuk ka lawm tuk tiah ka ti lai ka ti na te khin zeitin dek ka kai chuak ko ti lo i tuchun ah pumpak in hmai zoh lo te na hmai ah zei kan ti lai thawngṭha kan chim cu lawmnak tampi ka nei timi ka van chim ka duh van langhter ka duh lawmnak silo tuna kan chim bantuk tein tuchun cu kei lawmnak te lawng hi chim ding ka si ko i tampi chim awk ka ngei lo. Tu bantukin caan ṭha hi ka hin zei kan ti lam lo hna nih caan hmanmi chung te ah kei hi phungbuar hi ka duh lo ngai ve. Zeicahtiah cun program hi ṭha tein trustee pakhat nih ka ser kan sermi chung i kan aa tel lomi tu hna kan van tel tikah khin phungbuar hi tin ka ruah i a ṭha lo ka ti ngai. Sinain hlan tein zei kan ti lai, chairman le pastor pa kha zei paoh rak rak ka ve te ko lai ka ti e ti an ka ti ka lawm ngai. Mah kha phungbuar lo ti ka ti lai cu ruah zia thiam te ti le kei ka tonmi chungin tlawmpal te tukum chungah Pathian sin ramlak mi chim ka duhmi cu nai kan ti bantukin mino hna cung tampi lawmhnak kan nei. Cuticun khat le khat le an rian ṭuan bak te ka zoh tikah sport siseh, music siseh, sport hna lawng te bawlung kan zoh hna kan cu zei kan ti lai, Premier League hmanh FIFA kan hai lo si te mah cu an thiam. Cun music lei kan vai zoh hna si le ṭhim ṭhim an si. Zei kan ti lai, cu hlasak thiam hi kan pi sung important hna hmanh van kan hai lo, mah kan thiam le Pathian le chuan pek hna i mano hna nan cungah tam ruahnak kan nei timi kha ka zong kha van chim chih ka duh. Cun tunai kan chairperson nih chim bantuk khan a leng ah cun PS ta thun tin he minung a thong thong bai cun hla an sai zei poi lo te an rak um ve. Sinain pulpit cungah cun zei kan ti lai, Pathian huham hi a ngan ning hi chim lo ding zong kan chim sual, cawlcangh hmanh kan thiam ti chim zong kan thiam tawn lo i minung kha ka chim Pathian huham a ngan timi kha kan chim duhnak si. Kan palh sual kho ven, kan chim kho mi kan chimmi cungah kha kha timi kha zaangfah tein ruahzia ka thiam lio timi zong chim kan ka duh i a tam bik lawmhnak bia chim ka duhmi cu Korea cu rianṭuannak hmun si rianṭuannak khan zeitik hmanh a tam thu bal lo. Caan ah khat le khat le kan ṭhil kan kam hna kan rian kan ṭuan hna i kei zong kha van chiat ah ka ti lai ma ka rianṭuannak kha ka rian a tlawm tikah ruah khat le ah ka han va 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 nih siaherhnak te he a rak kau i thlali chung ka rang lo a ka cih kan i ka ka kan ṭha tein rian ka ṭuan i kan pahnih kan sehzung kha rian kha dih cang caah khan anih kha tu rian dang a lut i kei cu tlawmpal te ka van lim chung i rian zong ka hmu ṭhan te lai. Lungtak thin tak tein a ka cip peng tu va pa cung lawmhnak tampi ka lei ti kha van chim ta ka duh ve. Cun na ka ti bantukin kha kha rian lo le vei ka um tikah khan umhar pah bantuk bantuk ka si. A biapi bik mi lawmhnak bia chim ka duhmi cu hi si ti ahcun mi ka check up hi ka na tuah bal a luan ciami kong kai ah khan nan zei khi si lai ti cu ka ruat lem lo na kan ruat lo ka pa chungah khan a baumi te um te doctor pa nih a ka ti. Ah kan re thei pa operation tu a hau maw ka ti le a hau la si ding le dam ko lai ka ti e ka ti le kum khat chung si ci ka ding le nai cu ka ti man ka din pa va ti ka check up ka va tuah ṭhan. A dang kha kan thi te pa kan zun te pa zo kan check dih. Makha ka check ṭhan te ah khan a hmuh ṭhan. A a lungti khan Korea ka thei thlu lo nain cancer khumin mi vai khumsa kan tuah ṭhan lai van ti te khan cun ka lu hi mang aw hi le dam lo ti kun da ti run ti thei cio ko lo mu. Ah ke sa la sta ka ti le Christmas kum tar kum kha ka hmai pen bak lo kha hrawng te ka check yo ti khan mu le ah i paksa thla ka cam Pathian ṭhat la khai te ko lai ka ti. Ma kha appointment kha ka lak lengmang i takhan an ka tuah an ka check ka check i mizaw le hi dan cu kan zulh hna le kha tampi pa nan zei kan ti lai CT ti ko cu CT scan le MRI ne khi ka pawl kan hi hmuh na kan thlah khan a leng te lawng kan hi hmuh hna i a zei ti vai ruah kan thei lo nan kei kha thil an ka thlenter dih mah khan check up kan tuah lai ti si ka lau cok ko ka ṭih ko ah zei de ko kha te le ka va kal chiman cu doctor nu le siama nu nih an rak kah e ka han van ti le CT ve cun faipi cun an van ki ter ah ka lau ka ṭih bak holh kha ci khia holh te lai ti ka ruah le kei kha ve vui ko vui hra ta khan an ka luhter le lo kha ap kal bal mi nan thei la ka chak bal min cun a aw hmanh a kuat ni cu seh cu ai ai a lau in ka lau chin chin. Na thawm ah tin chuah ti pa kha pa awng in cun CT nih cun dabal oh la ah ka lu hi mang se ka tum ma hin cun ah ka tlu dengmang ma cun ka ṭih le a result kha le zei dawh tai ti hmanh ka thei hoi lo ka lung ka rawk tuk le a si Pathian nawl si ko lai ka ti a donghnak ka fanu kha ka zulhter i sizung lei cu a min a um le ve khi Korea holh si ka theih lomi khi tam a van ka chimh i am ani da van ti kha cun ai ka lawm min cu na ka chim cu Korea holh na fiang ko lai ka ka ti khi sa cha selo a ka ti le a ka lawm tak ka chim ti cu Pathian ka thangṭhat tuk timi te kha ka zawn te kha van chim da ka duhmi si biapi bik bi lunglawmhnak bi chim ka duhmi cu minung cu zeitluk na va nei in vei selo dam kan dam lo sim san tai lo cu cun dam hi biapi tuk nan si cio lai tiah tiah ruahnak ka ngei. Pakhatnak ah kan damnak ca hin Pathian sinah hin ap hna selaw thla cu kan sa ve hna si keimah ca zong thla ka cam piak ve u timi te kha van chim ta ka duh. Kan bia sa lai ca tlawmpal te Bawipa ca ka van rel ta lai ka bia ka tar ko lai. Si kan fale hmanh nih an ba ciami an theih zungzalmi Baibal caang te kha si. Mi zeihmanh hi Second Korin panga in a hme ve chung kan si lai hlei sarih chung in ve tiang ka van rel lai mu. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehte tikah cun mithar an si, a nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kanmah kan kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlenmi a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Kan rianmi Pathian nih thluachuah a kan pek sal khat lei ah Efesa voi chung kha pakhat te van rel ka duh ṭhan te um i. Pastor te si ve lo ahcun Bible sang hna hi rang rang kan van kau kho to lo ruah kan thiam lo te ka te hin ka ka duh tak mi Bible cang te si Efesa a ngan panga chung i hme lenga khan ka van rel lai. Zeitindah kan nun caan hi a si ti hi a si a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kannih kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha na hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam hna u sih timi si. Kan relmi Bible cang te kha Pathian nih a thar in thluachuah a kan pek pek sila tuna kan chim kan chim kan rel sualmi le kan palhmi sin rak ka ngaithiam te u ti hna Khrih min kan sawm na tampi lo nak kan ngei. Kholom kholhtu kha rak chuak u law. Matthai paruk 19 in 21 rungrul le cirik nih an ei khawhmi mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u, zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Ser le siam caan a si ti Aunak aw kan thei tikah kan lungthin ruahnak fimnak dihlak chuah in dihlak chuah in lungkhat in ṭuan usih caan um lio ah atu kan caan ṭha a si. Kan dihlak in tho usih law sau usih Khrihfabu le ram caah daithlang hlah usih thlang hlah usih kan caan ṭha ni bang liam sual ahcun ngaihchih zei ṭhahnem ti lo um ti lai lo atu tho law ṭuan usih caan um lio ah ni bang kan chun hnu sual lai. Ri le Khrihfabu ca lung in kan ṭuan lai kan dihlak thleidannak um lo. Bawipa rian ah i pe si kan lu a simi Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin ṭhawnnak thawngin a dermi kan ṭhut ṭhawn der a si cang. Atu tho law ṭuan u sih. Kan dihlak in tho usih law sa usih Khrihfabu le ram caah daithlang hlah usih. Thlang hlah usih kan caan ṭha ni bang liam sual ahcun ngaihchih zei ṭhahnem ti lo. Um ti lai lo atu tho law ṭuan usih caan um lio ah mi bang kan chun hnu sual lai. Le kei nih kan Bawipa fialmi rian pumpek in kan ṭuan duh lo a si ahcun a hmai kan dir ngam hnga maw? Bawipa ram caah ho maw kan rin kun lai? Kan rin kun lai nang le kei theng te hi rian khin kan si. Atu tho law ṭuan u sih. Kan dihlak in tho usih law sa usih Khrihfabu le ram caah daithlang hlah usih. Thlang hlah usih kan caan ṭha ni bang liam sual ahcun ngaihchih zei ṭhahnem ti lo. Um ti lai lo atu tho law ṭuan usih caan um lio ah ni bang kan chun hnu sual lai. Thlacam hna usih. Hallelujah ka Pa na min kan thangṭhat sunpar le ngannak vialte na ta si ti ko seh. Bawipa nangmah nih damnak na kan pek, ṭuan kawl khawhnak na kan pek i ṭuan awk rian na kan pek, ṭuan khawhnak kan siter. Bawipa nangmah sin kan hmuhmi thluachuahnak tuni caan zongah na kan pek ciomi na sinah kan rak kan ṭhan cang. Thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, nangmah ta a si. Nangmah nih ka Pa a herh na ti ningin na kan hmanpiak ṭhan lai caah kan i lawm tuk zeizong vialte cungah na sinah lawmhnak bia chim in Jesuh Khrih na min thla in cam Pa Pathian nung. Amen. Tuni tiang Bawipa nih mano bate tuah khawh ding in tuni tiang lam kan hruaimi cungah Bawipa min ka thangṭhat. Tuni tiang luan ciami in tuni tiang nu le pa u le nan cung zongah khan mano le aiawh in kan lawm tuk timi te zong kha hi bantuk patti kan tuah khawhmi a hlan i ummi kan pa le kan u le nan um lo si ah khan cun hi dirhmun kan phak kho lo dingmi si caah khan nan cung zongah khan kan lawm tuk timi te kha hmasik tiah kan tumpal te van lawmnak lawmnak kha lawmnak bia te van chim hmasa ka duh. Tuanbia kong te van chim hlan te ah nawlcia kan duhmi hna cu. Kei he biachim holh ri a thiam lomi ka si tikah ka biafang ka hmanmi tete hna he phundang tete hna um sual si ah khan cu rak ka ngaithiam u tiah a tuan te khan nawl cia kan duh hna. Cun tuanbia kong chim si tikah khan pakhat ka chim sualmi palh sualmi um si ah khan cun sullam te khi van leh zong ah khin phundang zong khi a chuak khomi si caah khan nawl cia kan duh hna. Ai zuam ai zuam bu tein a chimmi si ti tu khan van ka theithiam u ti zong kha tu tein van nawl cia kan duh hna e. Tuanbia kong ka van chim lai i a hramthawk ahcun mano tuanbia si lo khan mano le Khrihfabu cu ṭhan awk ṭhat lo tik caah khan Khrihfa tuanbia te kha a tawinak te kha ka van chim lai ma dih hnu ah khan mano kan van a thawknak te zong kha ka van pe ṭhan te lai i ka van chim tikah khan min pawl kha cu ka chim ti lo ka chim sia cu kai palh chinchin sual lai ti ka phan caah khan a kum hrawng hrang lo kha ka van chim lai i thongkhat le zakua le kum zong hi ka hol ka chim ko la kai ziak deuh mi te tathawng kuya shisa shit ah hin Korea ah hin kanmah Chinmi chung hi an rak phan ti si i thawngkuya ku satong ah hin kan Khrihfabu chung i kan pa le cheukhat zong hi mah tikah khan cun Korea hin an rak phan ve ti si. Thawngkuya ku sali hrawng ah khin Master Kim timi nih Kawlmi pawl a rak pumpi tawn hna. Ka khan kanmah Laimi zong an sinah hawikomhnak an rak ngei i an rak i pum ve. Kate ka bia kalak te ah khan van ton ka duhmi cu ka chung ca ka ṭial ning te kha ka van rel lai caah khan biachim le catial kha ei dang ngai ko na khan a ruazia van ka thiau ti zong kha van van bet sap ka duh i cun thangkua ku sanga April thla ningan ni thok in thok in cu fellowship te cu Honori Khrihfabu nih an rak zohkhenh. Honori biakinn ah Korea rak phanmi zumtu unau vialte Kawl holh in Pathian thangṭhatnak le pumnak te an rak ngei. Cu fellowship te cu Taṭhawng kuya ku sachang May thla na nga ah Honori Myanmar Mission tiah min an bunh i Honori chet ah Kawl holh in zarchiar te pumnak an rak ngei pang. Cu hnu ah kanmah Laiholh tein Pathian thangṭhatnak ngei ko u sih ti si i na ṭhawng tong ah LCF timi min in an rak dirh. LCF long form cu Lai Christian Fellowship tinak a si. Kum hnih hrawng kar hlan hnu kum thong hnih le kum nga ah LCF in CCF timi min rak thlen ṭhan a si. CCF long form cu Chin Christian Fellowship tinak a si. Rak thlennak a ruang cu kanmah nih cun Lai miphun tiin kan i ti ko nain miphun dang nih cun Chin ti lawng in a kan theih. Cucaah cun Lai holh in Lai Khrihfa hawikom bu siseh law Mirang holh in Chin Christian Fellowship tiin thlen siseh tiin zapi hnatlaknak he LCF cun CCF ah thlen a rak si. Cu hnu kum hra hrawng van kal ṭhan hnu kum thong hnih le kum 15 ah CCF timi min cu CMC timi min ah rak thlen a si. Rak thlennak a ruang cu Pathian rian, Pathian rian kau do in ṭuan duh caah a si. Cucaah fellowship dirhmun in chiat dirhmun ah rak thlen a si. Hi min rak thlennak ruangah Korea cozah zong nih CMC Khrihfabu hi official tein a cohlan cun register tuah khawhmi dirhmun zong a phan. Mah he Khrihfabu tuanbia te kha an si. Cu Khrihfabu tuanbia chung te ah khan mano hi zeitindah a rak chuahmi timi te kha tu kha mano lei kha ka van chim lai i mano birthday caan hman Khrihfabu ah mano cawlcanghnak hi kum thong hnih le kum 13 kum dongh general meeting ah rak ceih i kum thong hnih le kum 14 kum ah cawlcanghnak rak thok a si. Cu lio ahcun mano min hi atu kan hmanmi CMCYF a rak si rih lo. CCYC timi min rak hman a si. Van fian chap ka duhmi cu mano cawlcanghnak hi CMC min thlen hlan CCF timi min tangah a rak chuakmi le cawlcangmi a si caah CCYC min rak hmannak a si. Kum thong hnih le kum 16 kum in Khrihfabu min cu CMC timi min hman hnu ah mano min zong CMCYF tiin tuni tiang kan pehzul peng. CCYC min in kum hnih kan hman, kan hman i mah hnu le tuni tiang hi CMCYF min kan hman peng. Mano rak thoknak chungah thazaang pek le i lak usih ti ka duhmi pakhat te a um. Mano president a rak ṭuan hmasa mi hi nu a rak si. Kei nih ka ruahnak ahcun pa lawngte tuni tiang kan zoh tikah hin president hi cu pa lawngte kan rak ṭuan caah hin pa a simi lai ti ka rak ruahnak khan ka van zoh ṭhan tikah khan nu nih hin an rak thok hmasa ti si i tu hnu cun kan ruahchan ko mano chung zongah hmailei ahcun mano president hi pa lawngte si lo nu chung zong in an rak chuak la timi te zong hi zumhnak ka ngei timi te zong kha van langhter chih ka duh. Kum 12 chungah Bawipa nih mano president he minung minung pariat a kan pek. Bawipa nih lam a kan hruai i Khrihfabu cawlcanghnak siseh, fellowship cawlcanghnak siseh, committee cawlcanghnak siseh, kum khat hnu kum khat thluachuah a kan pek chin lengmang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hmailei zongah mano birthday tuah kho pengmi si zuam u sih. Khrih le Khrihfabu caah tein kan no lio, kan thazaang, kan fimnak chuah chin u sih tiah mano vialte zong kha sawmnak van ngei ka duh. Nan caan, nan thazaang, nan fimnak Khrih le Khrihfabu caan nan hmanmi vialte Bawipa nih a sunparnak ding caah lam in hruai chin ko hna seh. Cun mano, mano nih hin timhmi tampi kan ngeihmi chungah pakhatte van chim ka duhmi le thlacam van cah ka duhmi cu mano vialte hi thlarau lei ah puitlinmi si le thlarau ṭau tiang a tlai khomi si hi kan i timhmi chungah pakhat aa telmi si timi te kha van langhter ka duh. Hi dirhmun tiang kan phak khawhnak ah cawlcanghnak tete kan ngeihmi a nun khawh nakhnga nu le pa, u le nau hna thlacamnak te he rak kan bawm peng u tiah Khrihfa nan sinah khan thlacam van ca te ka duh. Hi vialte he keimah nih mano tuanbia ka chim khomi te siseh law Bawipa nih kan zapi te lam kan hruai chin ko seh. Thawngthanhnak in kan caan kan van peh ko lai. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ah a biakinn kha te amah thangṭhat kho ding i rak chuak khomi zumtu le nau nan dihlak Bawipa thluachuah in pe ko hna seh. Hawi ther donnak kan van tuah ta lai i kan Khrihfabu chungah a voikhatnak a rak ei khawmmi rak i khawmpi ti nan um ahcun zaangfahnak tein hmai rak chuak u law i theihternak le kuttlaihnak te kha kan van tuah ta hna lai. Inn cung hna, inn tang hna nan um el maw? An um lo, kan i lawm. Cu si ahcun thawngthanhnak kan van lut lai i nizan zong Pathian dawtnak thawng i nan thlacampiaknak thawng le an thlacampiaknak thawng cio in aa siang le koikhar zong tluang te le ṭha tein ṭhitumnak puai tluang te le ṭha tein tuah khawh caah kan i lawm. Bawipa nih hmailei an innchungkhar khuasak tintuknak ah thluachuahnak pe ko hna seh. Kum 2026 puai u ṭhuat ai ṭhi ummi a si tikah khan kan lawmhpi hna. Kan hnulei ah thawng ka bantukin May thla le April thla cu a full cang i February le March thla kha a lawng i cu ahcun welcome na si ko mu. Tuan ah hoi tuah lo ni thla te a kai tim ko seh timi nun mah cun February le March thla tu cu hika hin ho hmanh thawngthan mi um rih lo. Ai tim la minute um ahcun welcome kan si ko ti te zong kha thawngthan ka van duh. Cucun fellowship le committee i le bupi kha phaisa cizin kha zaangfahnak tein kum thong hnih kum 16 kum 26 January ni 11 hlan ah khan na cazin te kha ap khawh cio rak i zuam u law ni 25 EC meeting ah khin cazin hmannak vialte kha a hran zoh chung a hau caah khan zaangfahnak tein khuldang te rak kan pek piak khawh law ti kha zaangfah kan van nawl hna. Cucun pum dih ah mino hawikomhnak um lai i biakinn ah mino a simi paohpaoh nupi ṭhi le lomi pasal nei rih lomi paohpaoh kha pel lo tein nan tang lai i Christmas tree ṭhehnak le fimnak kha um lai i a tangmi paoh kha hmunkhat te ah rawl dumṭinak kan ngei hna lai ti si caah khan zaangfahnak tein mino paoh kha cu rak i tel ding in kan i sawm hna. Japan i Japan ah kan hnulei khan ka hawipa a tlawng i Japan cu mino group ah hin kum 18 in 30 le kar he mino cazin ah an um an ti. Le khati te khan kum 18 in 30 a karlak kha mino group chungah khan Japan kha an hruainak si ti kha si ve i kan nih hi a kum nan tat hmanh rua lo nain kan i lawm ko. I cucun January ni 18 Sunday pumh dih ah khan mino general dihlak kha meeting nei ding nan si lai caah khan khate zong kha rak i tim tu law ti kha zaangfah ka van nawl hna i Pathian nih lam kan hruai tuchun caan zongah mino tampi na rak khawm mino cu kan thazaang kan bapor ṭha taktak na si caah tlamtling tein caan nan hmang kho nan caan hman ning zong ṭha kan i lawm taktak. Atu zing ah khan atu nai ah khan Hi an president pa hi a voi sarihnak president si. A van chim bantuk khan mino rianṭuannak hi thuk deuh le kau deuh in i um cang seh, i thok cang seh ti kha si tik caah khan 2023 24 hramthok general ah khan bia rak khiah si cu tete cun mino kha thazaang ṭhawng deuh le kau deuh in i hruai hna seh ti van si tik caah khan a hramthok president kan ṭuanpiak cu Pi Tin Hnem Sung si a tlung cang. A pahnihnak hi kan siang siang pa Pu Ṭuan Sang, a pathumnak ah kan cha pastor a ṭuan liomi atu Reverend Thawng Kung hi mino president rak ṭuan bal. Cu khawh cun Val Isaac Cim Hmung hi rak si ve. Cu khawh cun Pa Awng Caw Thun Pu cang atu cun Pu Cham Bik Ceu cucun atu le sin kan ṭuanpiakmi hi Val Solomon a si ti te zong kha chim ka van duh. Kan lawm taktak. Mino nan rianṭuannak le Khrihfabu nan cawlcanghnak ah hmailei a Bawipa nih thluachuah tam chinchin in pe ko hna seh ti zong kha chim ka van duh. Tampi kai lawm cu bia si lai. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nihin ni ah na lamhruainak thawng in Bawipa CMCYF birthday zong dam tein na kan phakter. Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Kan i lawm Bawipa hi kum tiang na kan hruainak ah Bawipa na duh lo ning in kan um sualnak siseh Bawipa minung duhnak in kan i hruai sualnak a um sual si cun Bawipa nangmah nih kan ngaithiam law Bawipa tu kum in hruaitu thlen tik zongah siseh nangmah na duhmi nangmah nih na thimmi te Bawipa nangmah nih na kan pek ṭhan nakhnga kan in hal ṭhan fawn. Bawipa cu lawng si loin tu i a kan hruaitu kan upa hna si hna seh mino lawng si loin Bawipa hi church pi a kan hruaitu pastor siseh Bawipa Khrihfabu upa hna siseh cun Bawipa nu bu hruaitu hna siseh CE siasiamah pawl vialte hna siseh nangmah nih thlawn na chuahmi hna an si bantukin Bawipa na ram caah an an i peknak an nunnak hi Bawipa nangmah nih philhpiak hram hlah law thluachuahnak pe chinchin law Bawipa nangmah nih an nunnak lam hruai law na min sunparnak caah hi hna in kum khat hnu kum khat Bawipa rian na rianṭuannak ah na rian thiang ah aa pe kho chinchin mi an si khawh nakhnga an nunnak ah thluachuahnak pe hram ko tiah na sinah kan hal ṭhan fawn. Bawipa cu lawng si loin Bawipa biakinn thar naihnak ding caah na sinah kan halmi zong nang nih kan philhpiak hram hlah. Bawipa a ṭha bik kan caah na timi na kan tuaktan piakmi a caan hmaan te ah kan hmuh lai ca zongah na sinah lawmhnak kan in chim ṭhan fawn. Bawipa cu lawng si lo kan mission field ca zongah thla kan rak cam. Bawipa cu lawng si loin nang nih Bawipa thluachuahnak na kan pekmi Bawipa CE ngakchia pawl ca zongah Bawipa a bikin thlacam kan duh. Bawipa ngakchia te tu an si an sinak tein hin Bawipa nangmah a theimi le nangmah ṭihzah bu i an nunnak a ṭhangchomi an si khawh nakhnga thluachuah kan pekpiak hram ko. Bawipa cu lawng si loin tu caan ah hika hmun ah rak i pum kho loin thonginn ah ummi kan unau hna zong Bawipa nangmah nih kan philhpiak hram hlah. A rauh hlan ah an chuah khawh i Bawipa na biakinn thiang ah hmunkhat te ah nangmah an thangṭhat ṭi khotu kan si ṭhan khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pe ṭhan hram rih ko. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa na sinah hin hal ding tampi kan in nei. Bawipa cu lawng si lo na sinah lawmnak chim ding zong Bawipa chim cawk loin kan in nei. Na fale te nih kan thinlung ah zeidah um timi le Bawipa na sinah lunglawmhnak chim ding hal ding kan neihmi vialte kan chim hlan in a kan theihpiaktu Bawipa na si caah kan i lawm. Bawipa hi CMC Khrihfabu ca zong ah Bawipa a hruk a thoknak tein Bawipa nihin ni tiang lam a kan hruaitu cu nangmah na si. Kan in hal lomi thluachuah tiang a kan petu Bawipa nangmah na si caah kan i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa cu lawng si loin member pawl pakhat cio kan nunnak ah Bawipa nangmah rak i phuang chinchin law kum khat nu kum khat na thluachuah a rel thiammi na fanu na fapa kan si khawh nakhnga kan hmang rih ṭhan hram ko. Bawipa cu lawng si loin hi member chung zong ah tuni caan ah a dam lomi zong an um kho men. Bawipa nang nih damnak Pathian na sinak cu an cungah langhter ṭhan hram ko. Cun lungretheimi le Bawipa harnak a tongmi zong an um ko lai. Bawipa zeizong vialte ah kan pawngah na um zia, na kan kaltak bal lo zia a thar in nang rak i phuang ṭhan hram ko ti kan in hal ṭhan fawn. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Nihin ni ah kan in hal khawh lomi kan herhmi a theitu Pathian na si. Na kut thiang kan in ap. Bawipa cu vialte cu na kut thiang ap bu in Jesuh Khrih min in thla kan cam pa Pathian. Tucaan cu pastor laksawng peknak caan si lai i kanmah lei mino lei nih kan van i timhtuahmi te kha van si. Laksawng petu dingah Usui kan van sawm. Laksawng laktu dingah kan pastor an van sawm. Kan i lawm tuk kan church pastor Reverend Thong Kung cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih hmailei a lamkal lamtluan ah lamhruai chin ko seh, thluachuah pe hram ko seh. Choir si lai, CMCYF si lai. Tuni caan a kan hman piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Tu caan cu thawngṭha chimnak si lai i Reverend Sui Lian Kam le a bawmtu Thiang Thlarau kutpiang buin sawm hna sih. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. A sunglawi tukmi Bawipa thawhṭhan ni thiang ah a tlang thiang ah ra in thinlung tak tein Bawipa thangṭhat tu ding hika hmun ah caan a rak pemi Pathian dawtmi fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Lunglawmhnak van chim ta ka duh ko. A sunglawi tukmi tuchun ni hi Mino Sunday, Mino birthday kan ti la maw? Mino Sunday caan hman ni ah kei zong caan nan ka pek ve caah hika mino hruaitu siseh ṭuan hawi hna nan cungah kai lawm tuk ti kha hika hmun ah hin van chim ka duh. I mino sinah hin kei hi kai tel kho lo ngai. Ka phak ka te ah khan mino nih nan rak ka sawm i hnianghrawm ah khan Youth and Spirituality timi kong kha kan rak cawng ti hna i a sunglawi tuk ka ti. I ka mino program activity tete a hong um tawn lengmang na tein ṭuanvo ngei zong kha kan van si lo cun van i tel tum tuk ah khan mino caah khan dawntu hna kan si sual hnga maw, an chim ngam lomi hna kha um sual ngam ti hna khi kan i veng ve le kha ca khan duh ning in kan in telpi kho tawn hna lo. Zei paoh khan nan theihthiam. Kan mino hna nan cawlcangh ning zoh tikah hin Khrihfabu nan dawt ning, bochan nan tlak ning, nan i biatak ning zoh lengmang tikah hi Khrihfabu hi a dermi a si hrimhrim lo ti kha mino hna nanmah hmang in kan hmuh khawh caah kan i lawm tuk. Hmailei ah hika tuchun ni ah fiang tein thawngṭha na kan chimhmi cu nan bia in siseh, nan hla in siseh, nan langhtermi cu hmailei ah fong chin hna usih ti kha si, ṭhawng chin hna usih ti kha si. Cu lungput te he cun Khrihfabu caah mino cu Khrihfabu a dawhtertu, Khrihfabu ṭapnak pangpar a dawhtertu, a hmuitertu nan si hi tam chin in teima ko hna usih ti kha hika hmun ah lunglawmhnak he pehpar in van chim ka duh. Tuchun ni hi thawngṭha chim ding ka van i timhmi hi ka ruah lengmang tikah tlamtling i kan chim khawh lo hmanh ah Pathian nih a kan timhpiakmi si ko ti hi za zakhat bak ka zumh. Zeicah kan ti si ahcun kan pumh hruaitu nih hika ah Bible van rel ning, kan bia kan hla, hika ah Chinsung pa nih tette van khanmi, hla nan van remhmi ka van tuak tikah hin ka rak i timhmi he hin ai khat. I caan ka tin ah hin thla ka cemmi cu ka cem ahcun hi Bible hi a ra. Ka nun ah fakpin hi ka um ka kal zongah cucu ka ruat peng. Study ka tuah. Ka hong rau deuh vak i tuanpi khan a ka chim cang mi si Amon nih khan. A hong rau deuh vak i Bible dang hna kha an ra lengmang. Hi deuh hi ka chim hnga maw? Hi ṭha hnga maw ti ka a ra lengmang natin pathum pali sermon ka tuah le cu chung ahcun a donghnak ahcun hi bia te hi a ra i tuchun ni hin hi bia te hi chim awk Bawipa nih a ka pek ko rua tiah ka ruah i kan caan hman ning vialte ka van tuak tikah hin tuchun ni hi Bawipa nih a kan timhpiakmi caan a si tiah ka ruah i kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Tuchun ni ah hin kan zapi tein thazaang a thar in lakṭi ṭhan ding in ka rak i thimmi cathiang hi a sau ngaingai i ka duhnak zawn tete khan ka van rel lai. Luka thawngṭha dal 12nak, Luka thawngṭha dal 12 caang 30 le caang nga in caang 40 le caang riatnak tiang kha a si. I hihi kan van rel hlan te ah a kong te kha van chim ta ka duh. Jesuh Khrih nih bianabia tahchunhnak bianabia hmang in caan kong, ralrin a herhnak kong, sal ṭha si a herhnak kong kha tahchunhnak bantuk bianabia pathum hmang in tinhmi pakhat a chimmi kong a si. I a pakhatnak a chimmi cu nupiṭhi rawldanghnak ah a kalmi pa bawipa kha zeitik a tlun lai theih a si lo caah a sal hna nih khan ralring te timhcia in rak hngak peng u, zanṭim zongah a lawi kho, zeitik a lawi lai nan thei lo hi, tiah mi fapa ratnak ding second coming kong he pehtlai in rat ṭhannak ding kong he pehtlai in tahchunhnak a chimmi kha a si. A tanglei ah a hman ṭhanmi cu mifir cu zeitik a rat lai kha kan thei lo i cucu thei cio si law fir lo ding kan i tim hnga. Cucaah cun ralring tein a caan hi kan theih lo caah um hna usih ti kha a chim. A pathumnak ah a chimmi cu bawi pakhat kha hmun dang ka dang ah a kal i zeitik a tlun lai kha theih a si lo caah cu bawi nih cun sal kha rian a phawt cio hna i a caan a tlun lai kha theih a si lo caah cu sal hna nih cun zeitindah rian khinh an simi kha an ṭuan. Zumhtlak sal le zumhtlak lo sal timi kha Bawipa rat ṭhannak kong he caan he pehtlai in a chimmi bianabia pathum kha tinhmi pakhat in a chimmi kha a si i cucu thil pathum kan van fonh lai i kan van chim lai. Ka duhnak zawn te ka van rel lai. Luka thawngṭha dal 12 caang 30 le caang nganak in ka van rel ta lai. Zei thil paoh tlung ai kun tiin nan taisawm kha fek tein i sawmh le nan mei-inn kha i van in ralring tein um u. Caang 40nak ah ka van kal lai. Cucaah nannih zong i ralring ve u, zeicahtiah a ra lai tiah nan zumh lo caan ah khin mi fapa cu a ra ko lai tiah a ti. Caang 40 le caang khatnak in Peter nih a thawh i Bawipa hi bianabia hi kanmah maw na kan chimh asiloah mi zapi dah na ti tiah a ti. Bawipa nih a leh i a si ahcun aho cu dah zumhtlak le a fimmi sal cu a si? Zumh awk tlak le a fimmi sal cu a bawipa nih a innchungkhar zohkhenhtu ah a chiah i sal dang kha anmah le an caan cio te ah an co awk hnga rawl a pemi hna cu a si. Caang 40 le caang nganak in a tanglei kha ka van rel lai. Sihmanhsehlaw ka bawipa cu saupi a rau ko rih lai a ti i sal dang pawl kha nu he pa he atu a vel a ei a ding i rihai in a ummi sal cu a bawipa cu a ra phan lai ti i a ruah lo ni le a hngalh lo caan ah khan a ra phan lai i cu sal cu a bawipa nih cun a sam cikcek lai i nawl ngai lomi hna tinvo kha a coter ve lai. A bawipa duhnak a hngal ko na i cu a duhmi a tuah duh lomi sal cu a fakmi tuknak a in lai. Sihmanhsehlaw a bawipa duhnak a hngal lo i asinain tuk awk tlak a simi thil a tuahmi cu a dinmi tuknak a in lai. Cathiang thlaw chuahtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla kan cam ta lai. A fim tukmi, a thuk a kau tukmi kan Pathian tuchun ni ah na bia chim ṭhan ding hi ka hmun ah kan i tim tuah. Minung hmurka a tling lomi, minung fimnak a hmemi te nih chimphuang ding kan si. Kan nun ah a thar in bia chim ṭhan law, hngalhter na kan duhmi kha a thar in kan hngalhter ṭhan ko sawh. Fimchimtu, lamhruaitu, fiantertu nangmah Thiang Thlarau sawm bu in khamhtu na fa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Ah, nizan kha ṭhitumh puai a si i CMC Khrihfabu cu khi kan culture kan ti hnga maw kan tradition kan ti hnga maw chiatnak ṭhatnak ah khan thinlung tak tein ai hrawm i ai lawm i ai hnimmi kan si tawn bantukin kan tling ngaingai i ka lung si ngaingai. Khakha kan si awk zong a si. Khrihfabu kan timi cu chiatnak ṭhatnak ah pakhat kan si lai tiah bia ai kammi kan si caah zeidang manh lonak rian zong kha kaltak in chuahpi kha kan rian cio Khrihfabu member hi kan rian pakhat bantuk a si caah khan kan tuahmi kha a si i kai lunghmuih ngaite. Hmailei zongah a tuah kho ka hin mino tampi kan um caah khan thazaang i pe cio hna si tiah sawm kan duh hna. Kam khat lei belte ah tuchun ni ka van zoh tikah hin ai pum mi hi ai pum bon kel cu kan si ko, minung tampi kan si ko. Sinatein nizan i chuak kho lomi zong kha, nizan i a ra i tuchun a ra kho ti lomi zong kha tampi kan um. Cucu a liam ciami caan zong kan si tawn lengmang. Le ka ruahmi cu wedding ah hin kan tling ngai i wedding chat ma dir rau la ti na wedding chat bak ma wedding chat na ma dir rau la ti zong khi ka ruat i hmailei ahcun ṭhatnak ah kan i hrawm i thinlung tak tein kan i hrawm bantukin Khrihfabu ah hmunkhat te ah caan pe hna usih tiah sawm kan duh hna. Mah le mah kan si ko nain ziah a chim hnga ti zong nan ka ruah ko men. Ka thinlung ah fakpi in rian a ṭuan peng caah tuzing caan ah van langhter ka duhmi cu kan ca zuamcawh tu ngai a simi, kan i cawn bak ding, kan ruah awk ngai a si tiah ka ruahmi pengmi cu ansan lei kan u le hi an si cu hi. Bawi Za Uk Thawng pa, Lihana pa holh an thei lo cu an i pum kho peng. Lam hlat bak in an si. Hi ka lam neih te ummi zong an si lo, lam hlat pi an ra, an i pum, caan an pe, holh an thei lo, sinatein biakinn an phan. Kan nih holh zong theih ko, kan rian zong a simi biakinn a phan kho lomi kan tam ning ruah tikah hin an hmai hi khah awk si lo hi te ti khi kam khat lei cun ka thinlung ah khan fak pin rian ṭuan caah hmailei ah an nun zoh hin kan nih zong teimak chuah hna usih tiah sawm kan duh hna. Siahcun kan bia kha a sauh lai caah tuchun ni ah Cathiang kan rak i thimmi kha ran deuhnak le a tawifiannak in chim khawh kan van zuam lai. Kum dongh lei in kum thar ah kan hong lut i kum hlun chung i kan thluachuah kan man re ṭhan tikah Pathian nih zeitluk in thla CMC Khrihfabu hi a kan dawt i thlaw a kan chuah ti kha kan chim lengmang mi tette kan khan lengmang mi kha a si. Kha kan tuanbia, kan sining, kan lamthluan chungah Pathian nih a kan pekmi thluachuah zoh in hmailei ah ralṭhan kar hlang ko hna usih. Pathian nih a kan deuh lo hi ti khi tuchun ni ah hin a thar in van langhter ka duh i cu kum thar 2026 lamthluan chungah atu hi kar hnih kar thum te lawng kan van hlan khi hong si caan tampi kar hlang rih ding kan si caah kum thar lei hoih deuh sermon zong siseh, thawngṭha zong siseh, mino kan dihlak caah siseh, tuchun ni a rami kan dihlak caah hi thawngṭha hi cutilei hoih phek cun ngaihpiak dingin sawm kan duh hna. Tunai kan rak chim cang bantukin tunai kan relmi cathiang kha bianabia tahchunhnak bianabia kha pathum kha tinhmi pakhat hmangin a chimmi kha a si. Caang 30 le caang nganak in caang 40nak tiang kan rel tikah hin kan rak chim cang bantukin ralring tein um a herhnak kong kha a kan chimh. Cu ralring tein um a herhnak cu mi fapa a rat ṭhannak ding kong hi zeitik ah a si lai hi kan theih lo caah bawi pakhat kha nupi ṭhi puai ah a va kal i zeitik a kir lai kan thei lo a ti. Cu bantukin mifir kha kan inn i rat tikah zeitik dah a rat lai ti kha kan theih lo caah a caan kong ah kan chim khawh lo caah hin kannih lei kan rian cu zeitik paoh ah ready ralring tein um kha a si ee a kan ti. A pahnihnak ah le a pathumnak ah a langhtermi cu caang 40 le caang khatnak in caang 40 le caang riatnak kha a si. Cu bantukin ralring te nan um tikah ralrin sawhsawh lawng si lo i hngah sawhsawh lawng si lo i zumhtlak salṭha si bu tein nan hngah lai ti kha hika hmun ah hin a kan chimhmi kha a si. A donghnak ah van langhter ka duhmi cu cu bantukin ralrin awk rian a kan fial, zumhtlak rian a kan fial, cu bantuk i a tuah lomi hna nih an in dingmi consequences kan timi dantatnak he Pathian nih a chiah hi aw ti kha hika hmun ah chim ka duhmi kha a si. A tlangpi ah tar ka duhmi cu hnangam na si cang maw? Nai ready cang maw? Hnangam na si cang maw ti kha a si. Hi tuchun ni hi mino Sunday a si i kan mino hna ca zongah hnangam na si cang maw ti hi a phunphun in i leh khawh a si. Nungak tlangval ca zongah hnangam na si cang maw ti zong kha ti mah cio in i hal khawh a si. Kam khat lei ah cu nakin a thuk deuhmi, cu nakin a biapi deuhmi thlarau lei mit in kan thlarau nun khuallam caah hin hnangam na si taktak maw ti hi bia halnak in tlangtar ka duhmi kha a si. Kan man relmi ah a pakhatnak 35nak ah a van thokmi cu zei thil paoh tlung ai kun a ti. Zei a tlung lai ti kha thei kho lo. Zeitin a ra lai ti kha theih khawh a si lo. A ruang cu Jesuh Khrih nih a cawnpiaknak ah hin nupi ṭhit rawl danghnak kong hi a hman lengmang i a tam u hi cu ralrinnak kong lawngte kha a hman tawn. A ruang cu nupi ṭhit rawl danghnak Judah mi hna nih an neihmi hi a caan hi a sau ngai. Nikhat caan khat te lawng khi si lo. Nili nga pi a zarh hna in puai hi an tuah cu. Cu a va zawmi pa nih cun a va kal lai i caan a va mang lai i a hong kir colh lai ti khi si lo. A herh ahcun a zarh ding zong in caan va hman khawh a si. Cucaah a kir lei lam hi theih a si lo caah, a caan hi theih a si lo caah ralring u ti kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi kha a si. Timhcia tein um u, ralring tein um u a kan ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, zumtu hna kan nun ah hin zumtu nun cu a pakhatnak bik ah ralrin nun a si. Ralrin thiam a si. Ready nun hi zumtu mi hna kan nunnak ah kai ready rih lo, kai manh rih lo ti awk a ṭha lo. Ai ready peng ding, ai manh peng ding, Bawipa caah cun zei bantuk caan zongah Bawipa caah cun ready nun kha zumtu mi hna kan nunnak kha a si. 2026 lamthluan chung zongah hin dawtmi Khrihfabu hna zei kan ton lai kan thei lo. Kan lam zei bantuk a si lai kan thei lo. Ahohmanh nih thaizing kong kan chim kho lo i Bible nih a kan ti nan i phorhlaw kho lo a kan ti. Thaizing cu chim hlah. Atu pum cuahmah lio caan zongah hin zei kan ton lai kan thei lo. Nizan ti ni tiah Mizoram ah kanmah kan hawi kanmah theihhngalh bak a simi Thantlang mi kan pa pakhat cu pumh cuahmah biakinn chung bak ah tlu le thi ko cu. Minung kan caan kan timi hi kanmah nih kan i uk khawhmi khi rak si lo. Aho hmanh nih zei kan tong lai ti kan thei lo. Ka chim tawn lengmang. Ram ṭhatnak i kan um le bang hin cun aw ral hi a tam khun cu. Thih khawhnak lam hi a tam khun cu. Motor mawngmi nih motor cung i kan van kai bak i steering kan tlaih bak khin ding maw thlanmual a neih colh cu si lo maw? Rianṭuanmi nih rian kan van tlaih bak khin kan cah harnak lo. Leng kan chuah. Zeitluk in thla a him lo kan hngalh dih ko. Cucaah 2026 lamthluan chungah hin dawtmi nu le pa u le nau hna, Bible nih a kan ti bantukin zei bantuk thil va tlung ai kun ralring tein um aw, timhcia tein um aw a kan ti. Cucaah nai ready taktak maw, nai tim taktak maw, nai ralring taktak maw tiah a pakhatnak i ready dingmi i chim ka duhmi cu ka chim tawn lengmang ka nolh ṭhan ko lai. A biapi tuk zeidah a si? Sual chir na si cang maw? Na sualnak hi nai hngal taktak maw? Misual sual fa ka si ti nai hngal taktak maw? Miding fel, miṭha, mi tlamtling, sual ngaihthiam hau lo nun in dah na nun peng? Sual i theih lo, sual fa kan si i hngalh lo, khamh hau kan si i theih lo i khamhnak taktak co lo in i ralrin khawh a si lo. I ready khawh a si lo. Johan kuat khat dal thum caang ruknak ah a kan timi cu cucaah Khrih chungah a ummi paoh cu sualnak chungah khan a um peng lo. Hallelujah. Cucaah Khrih chung i a ummi paoh nih cun sualnak chungah khan a um peng lo ti. A peh ṭhanmi cu ka duh tuk. Zeitindah a ti? Sihmanhsehlaw ti sualnak a tuah pengmi nih cun Khrih kha a hmuh zong an hmu lo i a hngalh zong an hngal fawn lo. Dawtmi nu le pa u le nau hna, sualnak he kan i ciah cuahmah ko bu ah hin cun Khrih hi kan tong ngam taktak hnga maw? Zei dirhmun ah dah na um? Sual kan i hngal taktak maw? Khamh hau ka si. Nifatin te kan tongh, kan tham, kan hmuh, kan theihmi, kan hna, kan mit, kan kut, kan ke, kan khuaruahnak zeizong a pial cuahmah mi minung dawh kan si cu. Cucaah cun na thlarau caah hin lungkhong in um hlah. Bawipa, na khamhmi ka si, khamh hau ka si, sualfa ka si. Nangmah thawngin sual ngaihthiammi zong ka si ti kha kan nunnak ah cu nun cu kan i seh chih peng i Khrih sin i kan kir peng si ahcun cu nun cu ai ready mi nun si. Hallelujah! Cu timh ciami nun cu na ngei taktak maw? Nangmah tein na hal hau. Pastor nih na sualnak kha Pathian ngaithiam ko tiah kan in halpiak kho lai lo. 2001 ah khan New York Times nih khin ca an rak ṭialmi cu i vawleicung hi zeipaoh i commercialize an tuah dih i sipuai lawng te an si dih i cu ahcun an rak timi cu pakhat i company pakhat a min thang ngaimi a um an ti. Cucu Tuluk company si i Tuluk hi sipuai an thiam i mu. Zeidah si ti cun ngaihthiam halpiaktu aiawhtu company an si. Tianjin mu Tianjin Apology Company ti si. Midang aiawh bak in ngaihthiam halpiaktu company an si cu. An ngun ngui ṭha taktak. A chung i rianṭuanmi zong hi boih neimi, mifitmi lawngte holh a thiammi, a lei a dang a nalmi, suit he necktie he special an lahkhah hna ṭha tuk ti si cu. Khakha a bu in maw silo si ahcun pumpak in maw chungkhur khar in maw mi pakhat khat cungah sualnak na tuah ma a ngeih na chiatter maw ngaihthiam hal lo si ahcun nangmah na kal ngam lo asilo si ahcun na kal duh lo asiloah nai manh lo si ahcun kha company kha na chawnh lai i nangmah zaka ngaihthiam an in hal piak lai. Cucu tayawun a si, official a si. Cucu an tuah ti si. I a donghnak ah cu New York Times nih a ṭialmi chung i a donghnak ah a ti taktakmi cu ngaihthiamnak taktak kan timi phaisa in zuar khawh si lo ti. Cucu ka thinlung ah um ngaingai. Khrihfa kan zumhnak zongah ngaihthiamnak tling taktak kan timi hi nangmah le Khrih nan i ton taktak lawngah na hmuh lai. Na tinco lai. Nangmah sual chirnak taktak na ngeih i sual huatnak taktak na ngeih lawngah cu ngaihthiam nun cu na nun ah sullam a ngei lai. Laitlang ah kan neih ve mi cu pastor hna hi ngaihthiamtu company phun in te kan hman ve hna le thil pakhat khat kan tuah nuva kan i sik tikah pastor par kan nawl piak kho ti ka si. Upa kha van i ton i khua mi zong kha va auh piak si. Sinain amah tein chirnak le nun thlennak taktak a ngeih lo ahcun auhpiak chommi cu sau an nguh bal lo. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, tuchun caan ah theihter ṭhan kan duhmi hna cu kan hmailei nun lamthluan ah hin Bawipa tong dingin mi fapa ratnak hi kan theih lo caah a ni a caan kan chim khawh lo caah ready tein kan um ko ti langhter khawhnak ding caah cun kan sual kan i hngalh a hau. Kan sual kan i theih i Khrih ka hram ah kanmah pumpak tein kan rat i kan rak hal a hau. Mino hna, kan no lio caan hi Bawipa he tam khun in caan kan hman a herh lio caan a si. Caan kan timi kan neihmi hi a sunglawi tuk. Kum le caan timi hi kan uk kho lo, kan tlaih khawhmi si lo. Kum a liam lai, kum khat hnu kum khat kan caan a dih lai i kan no lio caan kha kan ngai te lai. Cucaah sawm kan duhmi hna cu na no lio te ah Pathian caah nai ready maw? Na no lio caan tein Bawipa na tong taktak maw? Pathian a ṭihmi na si taktak maw? A sunglawi tu a tam u te ko sih CMC Khrihfabu hi zoh tikah mino kan in chawr tuk hna kan in uang tuk hna. Pathian a ṭihmi lawng te nan si a tam u. Cucu kan thluachuah lianpi a si. Cu nun cu kar hlanpi hna u sih. Kan tar hnu tham ahcun, kan upat hnu tham ahcun, hi upa cem ah te ka hin Chin sung pa hna a chim dingmi cu no lio caan ah cucu khakha tiah no lio caan i i chir dingmi thil kha tampi a kan chimh khawhmi um ve ko lai. Ka hei langhter duhmi cu kumkhua i kan upat tikah cun kan no lio caan kan ngeihmi kha thil tampi um te lai. Cucaah na upat tikah Bawipa ca i caan ka rak pek lo kha tiah maw thir awk in um lai ci. Na no lio caan tin Bawipa a theimi si kha i zuam. Cathiang ah kan hmuhmi cu chanrelnak pahnihnak ah dal 30 le dal lin dal 30 le dal nga kan rel cun Josiah siangpahrang siangpahrang Josiah kong kha kan hmuh. Josiah cu kum riat a si ah siangpahrang an ṭuanter cu. Ngakchia te si cu aw a min ka va si ko lai cu. A hong upa deuhdeuh kum 16 a si ah hin a ti. A pa David i Pathian kha kawl hram a thawk ee a ti. A lung van fim cang mu lung van fim cang. Cawn awk tlak taktak mino a si. Kan lung van fim in nungaw a cheukhat fanu fapa cu kan kawlmi hi ai dang cu si lo maw? Kan kawlmi hi ai dang. Theih kan duhmi hi ai dang. Josiah cu kum 16 a si bak in a pa Cucaah David i a Pathian kha kawl hram a thawk cang a ti. Kum 20 a si ah zeidah a tuah ti si ahcun an ram chung i khuahrum biaknak vialte, khuachia biaknak, biaknak ṭhalo vialte, a pialmi biaknak, Yahweh Pathian a dotu biaknak vialte kha a hrawh dih a ti. Cutluk cun Pathian a ṭanhmi pa a si. Kum 20 le kum ruk a si ah zeidah tuah ti si ahcun Jerusalem temple kha remh hram a thawk ee ti. Chanrelnak pahnihnak dal 30 le dal li cang 19 cang 27 tiang kan rel si ahcun sal an tannak in an tuanbia sining vialte a tuaktan lengmang, a ruah a ruah a ruah lengmang tikah hin keimah siangpahrang zong nih hin ka ram ka sersiam ṭhan lo si ahcun Pathian bochan, Pathian chalh in ka ram ka remh ṭhan lo si ahcun kan rawk lai ti kha a theih caah biatak tein a miphun caah Bawipa ai tlaih i ram a sersiamtu a si a kan ti. Cucaah Josiah cu kumno mino te a si natein siangpahrang hna lakah Pathian nung ai tlaihmi, thangṭhat awk a tlakmi sinak kha Baibal ah kan hmuh khawhmi kha a si. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, hika hmun ah CMC Khrihfabu cu a ngaingai kan ti si ahcun tar ngaingai kan um lo cu si lo maw? Tar ngaingai kan um lo. Kan nu le kan pa taktan mi cu kutdong khiah zat te khi nan si. A tlangpi na tam deuh hi cu mino cazin ah khumh khawh ding lawng te ngawt khi kan si ko hna cu. Ka hei langhter duhmi cu Bawipa nih caan ṭha kan pekmi caan chungah hin na caan ṭha hi zeitindah na hman ve? Bawipa ton dingah timhcia na si taktak maw? Nai ralring taktak maw ti kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Na taisawm i sawmh te. Taisawm cu Baibal ah a kan chimh lengmang mi cu Efesa dal ruk cang linak hoi na cun biatak ca taisawm tiah ralthuam kha an kan chimhmi kan hmuh. Cucaah cun taisawm timi cu biatak kha a si i kan i ready nak a langhnak cu taisawm kha fek tein i sawm a ti caah biatak kha na nunnak ah nai tlaih taktak maw? Biatak nih na nun kha a ciah taktak maw? Taisawm a simi biatak cu na nunnak ah na hmang taktak maw? Cu biatak cu zeidang biatak si lo, Khrih biatak a si. Caan tlaitu nih a rak rel cang kha. Johan thawngṭha dal riat cang 30 le cang khat cang 30 cang hi kan rel si ahcun kan cawnpiaknak kha na theih ahcun ka zultu taktak cu na si ti. Biatak cu na hngalh lai i biatak nih cun an luatter lai ti. Biatak nih cun an luatter lai. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cu biatak cu kan nunnak ah ready tein kan umnak nun kan neih khawhnak hnga ding caah kan i tlaih taktak i kan nunpi taktak lo si ahcun minung kan sinak lungretheihnak in a khatmi minung, harnak in a khatmi minung luatnak lam hi a har tuk dong aw. Luatnak lam hi a har tuk dong aw. Biatak lawnglawng hi luattertu a si. Voikhat cu New York City ah khin aw ca pakhat ka relmi ah va rel cio te hmanh u law mah cu ka sian nan herh ngai. Timothy Keller nih a ṭialmi si i The Reason for God ti khi si i hi Reason for God mu cu a ṭha ngai cu the best seller zong si kha cauk kha va rel cio te hmanh u. Cu chungah a timi cu New York City ah khin Jeffrey timi pa hi a um i ti musician a si ti. I hi pa hi a nu le a pa hi Judah biaknak chungin chungkhur khar ṭha an si i sinain vanchiat ah an nu pa bak cancer in an zaw ciammam i an fapa Jeffrey cu a lungre a thei tuk. Cancer timi cu thi khi lasa in ai chawnh khomi zong khi zei kan ti la a kal khomi zong si an ti caah keimah zong hi zeitindah ka si lai ka hmailei ah tiah pakhat nu pakhat kha a ruat, a hmailei kong kha a ruat deuh, a ruat deuh, a ruat deuh. Anxiety timi mu a ngei cang, depression a ngei cang. Ah, hi zawtnak na ka tlunh te ko lai, zeitindah ka tuar lai, ka nu le ka pa thlopnak le zeitindah si lai. Cu zuat zawtnak kong a ruah deuhdeuh poah ah khan lungretheihnak in a khat i cu lungretheihnak in luat ding ahcun ai zuam lengmang i a ngah lo. Zei hna dah a tuah? Tuluk Bodah biaknak hna a va kal i he meditation a va tuah. Hi bantuk lungretheihnak hi cu thinlung lei a si caah hin thinlung lei luatnak cu khi taya ṭhainak lei in a ngah a ti caah he a va tuah. A donghnak ah a lungretheihnak cu a luat kho taktak lo. Hawi le pawl Khrihfa sami kha a zoh hna i an hna ngam ning, an hmailei kong i an lungre hei thei lo ning kha a hmuh tik hna ah zeitindah a si ti a hal hna i biakinn ah an kalpi i pastor pa thawngṭha chim kha an ngaihter. Luatnak lam kha Khrih ah a um ko timi kha a chimmi kha an ngaihter i a ruat lengmang i voikhat cu thla ka cam a ti. Thla ka cam i thla ka cam lio bak ahcun bia a rami cu Jeffrey vailam cungah keimah Khrih nih na caah zeizong vialte na harnak hi kan pekpiak dih cang ee kan luatter cang a ti. Cu cu fiang tein a hna in a theih tikah hin a nunnak ah a theih tikah hin cu bia nih cun cu hnathlam nih cun um thiam loin a tuah cang ti si. A ruat lengmang, a ruat lengmang, a ruat lengmang. A hawile ka hal deuhdeuh na hal deuhdeuh hna tikah aw hihi maw luatnak taktak cu a si a ti i a lungretheihnak vialte kha Khrih cungah a khin dih i a chiah dih i Bawipa nih a ka luatter cang a ti i cu pa cu cu bia nih cun luatnak taktak a pek tikah a hmailei kong a ton ngam ee ti. Dawtmi nulepa u le nau hna, lungretheihnak hin a khatmi kan si. Hmailei kong kan chim kho lo. Thong ni le 26 ah zeilam kan zawh lai kan thei kho lo. Lungretheihnak in a khatmi. Vanchiatnak zong a ra kho. Thluachuah zong a ra kho. Harnak, lawmhnak, vawlei ah cun ti bangin an luangṭi ko. Kan ton ko lai. Kan hmailei kongah, kan rian kongah maw, kan sianginn kongah maw, kan chungkhur khar kongah maw, kan visa kongah maw, zei bantuk kongah, zei thil paoh va tlung ai kun, biatak na taisawm kha na nunnak ah i tlaih ve sawm ve. Ready tein Bawipa caah i tim ve. Na mei in vang a ti. Mei in a timi cu Khrih bia kha a si. Pathian biathiang kha a si. Kan nun lamthluan hi biatak a simi Khrih bia in kan nun hi kalpi hna u sih. Salm 119 relnak ah caang 105 ahcun na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam caah ceunak a si, a ti. 2026 kan lamthluan ah hin a muih caan tampi um ko lai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa, zeihmanh ka ṭih lai lo kan ti khawhnak ding ah hin cun aw kan minung sinak in kan ti kho lai lo. Amah bia he law a muimi kan lam hi a ceuh khawh lai. Hallelujah! Cu nun cu na nunnak ah nai ngeih taktak maw? Pathian bia hi Bible hi i ken i kal thluahmah khi si lem lo cu. Cheukhat cu keimah ka nu hna hi a duh tukmi cu ani hi carel a thiam lo i sinatin Bible a tlaihchan tuk ei zong ah hin a chan tling tang ai chia. Ai ken a lungre theih caan zong a rel kho na lo in ai tlaih peng. Cu zong cu rian va tuan ngai ve ko. Sinatin Bible hi nai tlaih in na kalpi sawh na rel sawhmi nakin na nunnak ca rian a ṭuantu deuh dingmi cu nai nunpimi kha a si. Na nunnak ah a tak in na tuah tikah khan cu nih cun hmual a ngeihter lai. Cucaah mei in vang a timi hi Pathian bia kha nan nunnak ah ceu lak in zungzal in van ding kha a kan chimhmi kha a si. A tanglei ah a van timi cu zumhtlak sal timi kong a kan chimh. Zumhtlak le zumhtlak lo. Zumhtlak sal cu a ti. A bawipa nih a fialmi rian kha fel tein a tuah i a sal dang pawl kha hi nan ei lai, hi nan ding lai, hi tin nan tuah lai tiah a chimh viar hna i chungkhur khar kha fel tein a tuah i cu bantuk i a tuah tikah cun a bawipa kha a hung tlun tikah ai lawm tuk i cu sal cu good stewardship timi leadership timi na thiam tuk sal zumh awk tlak sal na si a ti caah a tanglei ah a timi cu a chungkhur khar a inn chungkhur khar vialte a dang vialte thilri zohkhenhtu ting tiang ah a cawisan ti kha a kan chimhmi kha kan hmuh. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, kai ready ko, sual kai chir, khamnak ka ting co cang, ready ka si ko ti i thut huar kha zumtu nun a si ti lo. Khanak in step a hong kai deuh cangmi cu ai ready mi hna nun ahcun zumhtlak tein a cawlcangmi an si. Rian a ṭuanmi an si. A tha thumi an si lo. A dingfelmi, zumhtlakmi, zumhtlak kan timi zong hi aw rian ṭuannak ah dawh a langh cu si lo maw? Zeihmanh tuah lo pin zumhtlak ti khi cu a sullam a um tuk lo. Rian ṭuannak taktak ah hin dinfelnak timi zong hi rian ṭuannak ah a lang, cawlcanghnak ah a lang. Hawi he i komhnak ah a lang, activity i telnak ah zumhtlak le tlak lo kha a lang. Kan i tel ve lo si cun zumhtlak kan sinak kha lang hlei lai lo. Cucaah thong le 26 lamthluan ah hin cun zumh a tlakmi sal ṭha bantukin ai ready mi nun kan si i zumh tlak tein kar hlang hna u sih Bawipa caah hla kan sak hlan remh i ka ah zeizong vialte van tuak tikah hmai ah zumh tlak tein nawr hna u sih ti kha kan tuchun ni kan thangṭhatnak nih ai tinhmi a si bantukin dawtmi nulepa u le nau hna 2026 lamthluan ahcun zumhtlakmi sal ṭha si hna u sih. Pathian kan thangṭhatnak biakinn phanhnak ah zumhtlak hna u sih. Kan pekchannak ah zumhtlak hna u sih. Chungkhur khar kan i pehtlaihnak ah nu le va hawi le kom karah zumhtlak hna u sih. Zumhtlak nun in kar hlang hna u sih law kan caan hi sawksam hlah u sih. A tangah a van ti ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun a donghnak ah a timi cu cu bantukin ralrin ding kha ṭha tein a chim ko. Ralrinnak caan zong kha pek ko, rian zong khin nan si ko. Sinatein nan theih ko natein nan ngaih duh lo, nan lung a khon, nan tuah duh lo si ahcun a tuah duh lomi nih an co awk a simi tinvo tuknak fak kha nan in lai a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, zumtu ding tak hi thluachuah lawng te a bawhmi kha kan sim awk a si lo. Thluachuah duh ruangah ai biatak ding zong kha kan si lo. Kan rian te kan ṭuan ruangah thluachuah a rat ding tu kha a si. Bawipa ta a si. Cucaah cun kan nunnak 2026 lam thluan kar kan hlannak ah hin Bawipa nih a kan pekmi caan hi zeitindah nang na hman? Zeitindah na hman? Chir awk um loin tuknak fak ing lo ding in nang na hmang ve maw? Caan hi ai khat dih na kan pek. Caan hi ai khat dih na kan pek. Ahohmanh duhdan a ngei lo Pathian nih hin. Pastor pa hi a busy tuk le tiah ni 3 le ni 60 le ni 9 chap hlei lo. President nih an busy tuk le tiah a chap hlei fawn hna lo. Kan zapi ten kum khat ca ni 3 le ni 60 le ni 5 kan pek. Ka chim tawn lengmang a kan pekmi cu ai khat dih na tein a hmangtu nih a donghnak i a phi kan chuah te dingmi cu ai dang te lai. Pathian caan a ngeitu cu Pathian a si. Pathian nih a ngeihmi caan cu amah ta a si. Amah caan a si caah cucu caan lei kong kan chim cun Kairos ti si i Kairos timi cu Pathian caan a si. Ahohmanh nih Bawipa kai man ri lo ka duh ri lo ti awk a ṭha lo. Amah nih a caan a cu a ti ahcun a tling ko lai. Hohmanh nih kan chim kho lo. Hohmanh nih kan i ham kho lo. Bawipa caan a si. Sinatein cu Kairos Bawipa caan cu a kan pek i a kan pekmi caan suimilam tem ni hna cu Chronos ti si i Chronos timi cu a hmangtu nangmah le keimah nih kan ngeihmi caan kha a si. Cu na caan cu zeitindah na hman? Cu na caan na hmanmi cu na caah chir awk a ummi caan a si sual maw? Dawtmi nu le pa, u le nau hna, 2026 lamthluan ah hin mu sawm kan duh ko hna. Na caan hi sawksam hlah, sawksam hlah usih. Ai ready mi si hna usih. Zumhtlak tein hmang hna usih. A kan ti ko cu a thei ko natein a tuah duh lomi cu a fakmi tuknak a in lai a kan ti. Bawipa hi thluachuah a kan petu, thluachuah a ngeitu a si ti lawng hi theih kan duh tawn le kan philh lo awk a simi cu Bawipa hi thluachuah a kan phit khotu, a kan chut khotu a si ti hi philh hlah usih. Cucaah na thluachuah relzia na thiam ve maw? Na caan hmanzia na thiam ve maw? Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak seh. Tampi kai lawm. Dihlak kan dir hna lai. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi caan sunglawi ah biakinn thiang a ra i amah sinah thla a cammi, amah amah a thangṭhat i thawngṭha bia aa hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih a zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong in lo a zungzal hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan i lawm Pathian thluachuahnak kan pe ko hna seh. Mino simi paoh kha ti hna van ding ta u law nan zung hna van zung ta u la minute 5 hrawng kha cun hika in khan tongnak kan nei ṭhan lai.